Ti GASAT. Napalabas, nagdanag ni Monrey gaputa narigatan anaganges ni Samuel. Kabayatan ti panagsarsarita da adwa. Ngam kalpasan ti sumagmamano akan ito, simmaya at mutlaeng tirik na ni Samuel. Kabayatan na, naging babagtitmet ni Ariela tapno saan asingiren ni Rocco iti utang na kinkwana. Iti may sagun daway, nagsarita manen dagiti agina nga Angeli ken Ariela. Itagagayen, denggan nyo tituloy tinobela tayo, Anapauluan. Ti GASAT. Adda kasuratan mi iti dayta. Anya? Unay kayo matan, mami. Di kaila nagpampanunot matan? Kasano nga ron itan? Isungarod nga agim babagtitak. Tapno saan nakapwersaan ni Rocco. Aha! Da, Kastagayam, ah? ha! Mami! Ha? Mami! Mang Rocco! Tulungan ta ni mami! Napukaw na tipuot na! Ariela! Ariela! Pagkata mo ni mami, tailugan mo iti kotse! Itaray tayo di ospital! Relax! Di ka una agpanik, Angeli. Mami! Napukaw lang tipuot na. Agsublintumot lang no madamdama. Mabidlan, tayabak nilabang, tapaypayan na ni Mamim, Angeli. Aday ta, impaturong ka unti electric pan kini Madam Ariela. Nasakit ngamin di imak nga agpaypaypay. Nagkutin ni mami. Ne, nagsenyas Ma'am Angelay. Idapam kano ti electric fan. Ayun ma'am. Aday ta, naidupang. Mami? Mami? Nay, nagkidam manan. Maturog sa manan, ma'am. Kasimot ni mami. Anyat sakit na aya, ma'am. Adda ka di cancer na. Awan sakit na, nanalabang. Ay, kung naklakit din no, da cancer na. Tanaglakamot din naglus daw. Dakal ngamin ti parikot na, nana. Di ka di may papan iti kwarta na pukaw na. Di iniskam da. Wan, nana. Ay nakaasimot nga rod, ano kasta? Sapay mabagbag tita. Saan ang mabagbagtit ni mami? Awan pulimi abagtit. Sapay nga rod, mapukpukaw na mitilimbong ti panunot na nukwa. Ay, iingkaaramido na dagiti trabaho. Panawan na kami dito ni mami. Ay, sige nga raw, ma'am. Naimbag nga oras ma, umalyaw. Ay, nawaw. Apay, anyat ibagam los biminda. Apay nga da ka manay, nawaw. Awan trabaho kita. Mapanak ijay plaza no madamdama. Ha? Amok nga awan trabaho ita. Umayak man mo't makichika-chika. Ay, nawaw. Rumwarak no madamdama. At da papanak. Ay kasta aya. Ay agkuyog tangaruden. Ano rumot? Sige. Ang mapankay iti papanam, tamapanak mo't iti papanak. Ay, nawaw. Wan. Ay, sayang. Kaya't ka kumapay ang makaistorya. Ado ti istorya ken ka. Ay, uwin ka de. Ag-istoryatan taw no madamdama iti pagluganan tang agpaplasya. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Mayat ti banding dagiti agulitag dita paraangan. Panyang. Ay, nawaw. Wen malyong, nasingpot ni Monreken ni Uncle na Samuel. Pasaray iso ti mangkadwa iti ulitag na ditarwar no kwa. Ay, nawaw. Talaga nasingpot yaw awir ka, panyang. Uray, inuyuyungan idi ni Sir Samuel. Idi saan pa'y anaatakay. As-asikaswon na lahat na sika. No sa bali lang ni Monre akit, pagan ano na kumangay nga asikaswon ti ulitag na. Ay, nawaw. Ay, saan nga min ama nagimula iti sakit tinakam ni Monre, malyong. Katuen mat panyang. Ay, nawaw. Saan na nga ugali ti kasta? Ay, unggayang panyang. Ay, nawaw. Ada na istorya kanyak ni Lablay. May papankin ni Madam Mariela. Ti kadi may papan iti pan nakapukaw ti limbong ti panunot na. Wen panyang. Ay, nawaw. Agasum dayta. Naga daw tinapukaw na. Napukaw na lang a roden ti kwarta na.
Sa idikwan, napukaw na pa'y tilimbong ti panunot na. Kalpasan na, napukaw naman ng tipuod na. Ay, nawaw. Agkakanatin ti mapukpukaw kinkwana. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Mangrugin samit nga umapon ni Karmakin ni Madam Mariela panyang. Makarkarman nga po iti kinaulpit na iti pao. Nukas taman bilang, awan ti pakibiyangan taditan malyong. Ang sapay la kumaa, tamaka amerisen, kat agbalbaliwan malyong. Ay, nawaw. Para makita ano ang muna tagbalbaliw panyang. Ay, nawaw. Ay, nawaw. No bilang ta ibaga ni Munring agkasar kayon, umanugot ka kadain anak ka? Siguro, tatang. Ready kan, anaya? Ay, nawaw. Awan mo't siguro tirason asa anak pa nakasagana, tatang. Anaya, anak ka. Umunay ti amin, adda na talagad at trabaho. Adda akon iti husto nga edad. Kan kang runaan ti amin, kap-kap na kakti lalaki apakiasawaak. Ay, nawaw. Kaya't mateng ni Munray ti mangikasarkan ka, anak ko. Iso na laeng tapampanunuten na ti gastusin na. Angem no agpada kayo adesidido na sumrag iti estado tanda asawa na. Apay no pagtitinulungan tayam ti panagkasaryaw ay nawaw. Ha? Agsimpa kayo kidi, nanak ko. Taditan tumat laeng titong palyaw. Tatang, Pagsaritaan tayon to anasaya atay ta. Ano kaskasanaw, pagtitinulungan tayon ton ti magastos. Saan matamasapol nga yung grande ti kasaryaw ay nawaw? wen tatang, pagsaritaan minto na imbag dayta. Ay na, panagkunak aging babagtit laeng ni Madam Ariela panyang. Tanuda kami kin ni Ma'am Angeli ti kasangsango na. Limpyo malt. Ngam no ni Sir Rocco ti kasarita na. Kaslagbal la. Anya, Jak mau awatan ti mapaspasa makarakwada. mala, basta aramidem lat na ti trabahom lable. Maum-umaak nga rudin nga katkatulong ijay. Ala, agananos kalata. Basitla panaganusen, makainanakan ton. Sir Samuel, kumusta ka? Ay, nawaw. Ay, nawaw. Mayat tiisim mo, sir. Nasam itiisim mo, ay, nawaw. Kasta. Agragsak ka kiday, Sir Samuel. Ay, nawaw. Di mo ay ayon ti bagim. Ipakitam akabailam asarang tendag iti panubok adumdumteng iti biyag mau. Ay, nawaw. Uwing kastalaing ti biyag, sir. Ramen ti biyag ti panubok. Ragsak, rigat kang ginawa. Ay, nawaw. Pasik ti biyag amin dagita, sir. Ay, nawaw. Dakmat maawatan ti bagbaga na. Damat di maawatak. Adumat di saan ko amawatan. Uwen Jai. Ay, wain, uwen, sir. Puno da ita, sir. Ay, nawaw. Ay, wain. Uwen wain. Pasurot aklatan na. Rejak mau awatan. Ay, uwen, sir. Ay, wain, mayat. Ay, na. Rejak mau awatan. Tibagbagan. Ay, nawaw. Ay, uwen nga rota, sir. Uwen, mayat ti kasta. Ay, uwen. Agpaisaw, sir. Ay, nawaw. Ano nga tatibagbagan ni Sir Samuel. Ay, nawaw. Ay, Wen! Wen, sir! Pudno dayta! Ay, nawaw, ha! Ay! Anyat kayat asawan daytoy? Apay asika ti makakaadda amang bibiyang itikita dagiti negosyo ni mami? Nakasaritak
dagiti taltal ka ni mami iti negosyo na. Kapilitan na. Tasaan mo't nga ro na makabayad ni mami iti utang na kanyak. Kun maysa, at nasaritaan mi akas ta ti mapasamak. No saan na makabayad, at akarbengak ang makibiyang katagiti negosyo na. Wan ngam saan kumapay mo't nga itaa? Tamo mo't ti kasasaad ni mami. Ti pa naging babagtit na, kasta ka di. Ha? Di nakmalilaw ni mamim, Angeli. Maawatam kumamot ni mami. Aburido. Saan nan ang mapagsusurot ti pampanunutan na? Basta, nalawaga pa ng loko tar aramidan ni mamim, Angeli. Iso nga aramidak mat ngarod, tirumbag. Agbuyak man ket di iti newsfeed ko iti FB. Ni Tita Antonia dayto ya. Isuda iti anak na. Kandag iti empleyado na. No kasta, natiludan. Panggap dagayam ti agpak ni iti balasiw taaw. Ngam, nakamagda ijay airport. Ay, talagag gayam nga aramid dan ti mang biktima iti padada at tao. Ay, kasla nakasingsingpot da. Ngambang limlimo dalagayam. Nasaya at mata na tiliwdan. Maragsakan lakit din ni mami numaamuan na daytoy. Natiliwan dagiti awanan bain. Anaya, awan ka din ti plano ni Monre nga agsubli ijay bar? Di nan kaya tagtrabaho ijay? Kuna ti doktor na, masampol ka no atanggaden na anaimbag ti operasyon na. Kasta ka di. Medyo delikado ti operasyon na. Tanaapektaran ti boses na. Saanen akas itisigot ti kinapig sa ti boses na nga agkanta. Kasta ka di. Amangan numaper sa ti operasyon na, numaparigat ti boses na. Ay, sa bagay matkit di Ngam, talaga ka di asaanan nga agsubli iti poder ti inana? Pinapanaw dan ni Monre iti balayda, Flora. Saan dan apagan ano iti mansyon. Iso nga oray kayat na ti agsubli iti. Saan damat laangan apagan ano. No kasta, talagang hawanan ti pakibiyangan da kankwana. Kasta nga rod, Flora. Ay, kaasimot nga rod ani Monre. Kasanulangatan, nawan kayo anang tulong kankwana. Pagrabangak ti mang tulong kankwana. Tanapatagan iti biyag ko ni Monre. Ay, talaga ang nagasat ni Monre. Takas kan ka tinagbalin akaayan-ayat na. Basol mat lang ni mami, no ape akas ta tinagbanagan na ita. Isumot lang tinangipasubo iti pagbagina. Kasta itan ti ibagam, tanaala mo ti kaykayat mo ka ni mami. Idi awanan ka. Kunamlan asino ka akasayaatan, tada ka sa pulam ka ni mami. Ngam itata nakaramot kan dito'y mansyon, nalastog kan, natangsit kan. Di na kumamot pagpanunutan iti dakas, Angeli. Amo ni mamim, no kasano ti panagayat kukunkwana. Di kan agin didi, amo kun ti burik mo, Mang Roko. Awan ti madingar aramidak. Nga mapiakas ta ka, Angeli. Kat, ti aramidam ita ka ni mami. Saan ka di apanang gundaway ti kasta? Gunggundawayam ti kinakapoy ni mami maipapan iti kwarta. Saan na no dayta, Angeli? Pangaasim, punasam ti dakas nga atap mo kanya. Basta dayti ti tantaanam. Nadalos ti intensyon ko ka ni mami. Katap no mapanagnagkak dayta, ikalaysak ni mami. Anya? Ha! Saan to ang mapasamak dayta, Mang Roko? Jack ipalubos! Ariela, agsarita tayo tinalapat, Ariela. Ariela, pang-aasim. Husto ko manday ta panagar-artistam. Huston ti panang luklukom kanyak. Nabuking ka lang arutan. Natiliwak nga agar-artista ka laeng. Isa pang-aasim. Husto daytan. Pagsaritaan ta daramitan ta.
No kasano ta aramiden ta, tapno mabayada mo ti utang mo kanya. At da nagtulagan ta, Ariela, isama sapul ang matungpal day ta. Kaya tapno di mo mat ko na. Sige. Oray pagbingayan talangan ti sanikwa na panawan day di Luisito kan ka. Saan kumot nga almanin amin kat? O anya? Dil, Ariela? Umanugot nga ta ni Ariela itimbaga ni Ruko. Gagayem, di uliway na dinggen tituloy ti nobela tayo anapoluan. Ti GASAT. Ti GASAT. Napalabas, nangeg ni Ruko timbaga ni Ariela apa naging babagkit na. Gapo iti dayta, naging tatalimu daw ni Ariela, tapno saan laeng amasidir ni Ruko. Sinitamat ni Angeli ni Ruko, gaputa ison ti makakaadda ang makibibiyang iti negosyo ni Ariela. Kinasaritamat ni Ruko ti asawa na maipapan iti utang ni Ariela kenkwana. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Ti GASAT. Tapno di mo mat ko na, Ariela. Pagbingayan ta ti sanikwa na panawan day di Luisito kun ka. Saan kumat nga almanin amin kat? O anya, Ariela? Dil? Oo, di ka sangit, Ariela. Ano iti sangitam? Amo ka na dagsan di pagdaldalanam ita. Ano man yang aro? Talaga kasta. Kasta lati biyan. At da swerte. At da malas. Roko, sweet ipay. Please, agasawa ta. Rumbang ka di payla asingiran nak. Saan ka di ati agasawa? Katnoan niya ti kukwa ti maysa. Kukwa mat ti maysa. Kukwa da adwa. Wen, ngamnoan niya ti saritaan. Balanta ko ma, Ariel. Talaga ka di asingiran nak. Wen no utang, masapul abayadan, Ariela. Sige, ilakok lang ang tinaduma asan ikwak. Sa kung tubayadan ti utang ko kan ka. Sige. Mapalin mat, Ariela. Roko, sweet ipay. Apay no isublitan ti sigod alinangan ta. No anya ti kukwa ti maysa. Kukwa ta adwa. Anya? Please, Roko. Di mat ay-ayatan na sweetie pie. Kat amin akid dawag. Ipaay mo. Ariela, sabali asaritaan dayta. Di mo iraman ti kwarta, iti ayan-ayat ta. Roko. Ay ayatan ka. Ngamnoan niya kumati saritaan ta. Katungpalan ta, Ariela. No kasta. Talaga asingiran nak, Roko. Pasensya ka na. Ngam kapilitan na kasta, Ariela. Taramatag mat nga ti kwarta binulot mo. Para itinigosyok day jay. Iso ala dingitak, Ariela. Good news, Mami. Natiliwan da tita Antonia. Natiliwdan nga agina. Agrubwat ka nga rod. Takuyugan nak, Angeli. Ha? Papananta, Mami? Mapanta iti nakaibaludan dagijay nga awanan bain. Ayop ka, Antonia! Amiga, I'm very sorry.
Kalpasan ti amin. Kastalaeng ti ibagam. Sorry laeng ti ibagam. Awanan ka itibain. Isublim ti liniksab mo a kwartak. Ladingitak, amiga. Awanan ti maisublik a kwartakan ka. Pakawanan na ko, maamiga. Di nakaw-awagan iti amiga. Manangalilaw ka, a babae. Nagdakkel a kwarta ti tinakaw mo kanyak. Awanan ka itibain. Dinadael mo ti biyag ko. Gapo iti inaramid mo. Ariela. Nagmayat kakot nga tan apis iten akas lakuton. Antonia. Ha! Agyaman ka. Tawan paltog ko. Tanuad dalaeng. Pinaltugan ka kuma. Itay pay laeng. Pagbababawyak tinaramid ko, amiga. Ah! Uray agbabawi ka. Mabalod kan. Ikarom tinagbasulam. Ayop ka. Agtatakaw ka. Kastulangan Ariela, tapno na pimpintas ti bingay. Nasaysayat siguro na ilakotan ti sanikwata. Sa tanto pagbingayan ti mapaglakwan. Anya. Tano sana malako ti sanikwa. Ang mga no pangrugyan pa iti saan ta pagkinaawatan da ita. Wen, kunamon Ariela, nasaysayat na malako ta amin ang asanikwa. Tagumatang tayo ti sabali. Roko. Ngam no di mo kayat nga ilako. Masapul nga rod, asyak lang ti mangimatun kadag iti negosyo ta. Talag ti birok ta. Anya. Isun ti pangalaki ti pagbayad mo kanyak. Sige. Panunutok pa'y anaimbag da ita. Roko. Mabalin mat, mami. Ila ko yung dagiti sa nikwayo. Ngam saan nyo nga itulok apag gudwaan nyo ti mapaglakwan nyo. Ha. Numano ti utang nyo kankwana, isulang ti bayadan nyo. Wan, iha. Naglaingan ngay, makigudwaket din kada kayo. Sige, iha. Kan uray to'y mansyon, ilakok tumatan. Ta sumapulak iti sa bali abalay agatangag. Wan, mami, iti sa bali a syudad ti pangkitaan tayo iti gatangan tayo abalay. Uray sano na dakkel, basta na pintas. Total, dua tayo matlang agnaed no kas pangarigan. Ha? Angeli, iha. Maikatlo ni Roko ah. Anya? Ha, day takat ti madikada kayo. Tama naging bubukod lang arodon day di amang Roko, isupay la ti pampanunutan nyo. Panaging bubukod ter aramidan na. No talagamat lang nga asawa ti pangibilbilangan na kada kayo. Saan na kayo kumaasingaran iti utang nyo kankwana? Agasam day ta? Puwersaan na kayo amang ilako iti sanikwayo tapno makabayad kayo laang kankwana? Angeli. Day ta kumati panunutan nyo. Saan kayo basta paalilaw iti day di amang Roko? Danggan ko mamami, tapag saya atam ti ibagbagakan ka. Si kakit di mat Ariela. Si kapay mismo tinagko na kanyak. Agasawa ta. Noon niya ti kukuha ti maysa. Kukuha ta adwa. Ha. Iso paggudwaan ta ti mapaglakwan iti sanikwata. Si kakit di mat. Anya. Kasla di nakibilbilang nga asawa no kasta, Ariela. Umay ka man, kit di, sweetie pie. Anyan. Ay na. Italaang manen nga arakupan na, sweetie pie. Si kamot namin. Kanayon ka busy iti kalabas. Basta, ha? Namalako tati sa nikwata.
Masapul nga equally divided, wan? Ay, um, alaman laengan. Kasta. Wanan, sweetie pie. Nangagaw ti saritaan da Madam Ariela ken sa Rokaw panyang. Anya ti saritaan dalable. Ay na, ilako dan san jaman siyang. Ha? Kendagi ti daduma pe asa ni Kwada, ilako dan san. Anya? Angam jak amo ano matulaw eh. Basta kasta tinangag ko saritaan da. Mayat nga ron tilin na ilo da. Kabayatan ti panagsarsarita da. Angam ti sanda nga amaw. Ayad da aklaang iti saan unay nga adayaw. Ay na, naglawag anangag ko ti saritaan da. Kinakitak no kasano ti kinalailo da. Apay ka no nga ilako da. Jak amo Kaslad da nangag ko an naibaga ni Ma'am Angela. Agumatang dan sa kanoy ti sabali asa ni Kwada. Ken umakar dan iti pagnaadan. Pumanaw dan, ta sumapul dan iti gatangan da pagnaadan iti sabali a syudad. Ay, kasta aya. Unpanyang. Anya pa nga iti damagam. Damagamon, ta pumanawak matlaang. Sa pulan naktumanin di ingrata nga amaw. Awanan. Sige, baliwan tan tumanan tag sarita lable. Agsubli ka nga rudan ije mansyon. Sige nga rin panyang, patuloy akong. Ang dumagasak pa'y gayam ije balay damal yung tanalipatak pa'y tay may sa apanyok ijay. Ay, ada nga tanimal yung ije balay da. Simragsama titi trabaho na ita. Ayun kayam. Saan nagayam a day of ita? Sige nga raw, maminsan taon. Agsubli aklangan ije mansyon. Sigay, mapanakaw. Ay, nawaw. No ilakon da Madam Ariela ti San Nicuada. Kasano ngayon ni Monray? Saan da ka din nga ibingayan iti mapaglakwan da? Ay, nawaw. No si bibiyag day di Sir Luisita, sigurado asan na nga ipalubos ang malako dagiti San Nicuada. Ay, amok, no kasanaw ti panangipatag day di Sir kadagiti napanawan na San Nicuada. Ita, ilako dalatan na kaslawan ang yaman na. Ay, nawaw. Talaga rupat kwarta dagiti nga kasawa. Masapaw nga damabingan ni Monray, ta anak mo day di Sir Luisita. Ay, amalyong. Natayan day di Sir Luisito. Panagkunak, awanan ti laban ni Monray. Nang runa ita, ta pinapanawan ni Madam Ariela. Ay, nawaw. Nang runa no ni Madam Ariela tinakainaganan ti sanikuan na panawan na. Iso amaramid na malyong. Ay, nawaw. Uwan mo't kidi Anya nga ngagpaiso ti laban ni Monray ti dayta. Ngam konsensya mat kumanan ni Madam Ariela dayta. Ay, nawaw. Anak mat day di Sir Luisito ni Monray. Adamat karbangan na Ay, nawaw. Mala, sana bale. Adamat tan itinatalgad nga ima ni Monray. Datayon ati mang tulong kan kwa na malyong. Uwan mo't kidi panyang. Ado tayo mo't kidi ngagtitinulong para iti dayta. Ay, nawaw. Ay, no ilako yun to'y mansyon, Ma'am Angela. Papanan nyo ngayon. Diyak amo ka ni Mami. Ni Mami ti agdesisyon iti dayta. Apay ay masapol nga ilako yun to'y mansyon. Kat napintas mo't ditaw. Nana, awanan ti pakibiyangam iti dayta. Ha? Ay, sorry. Agdamdamag aklaang, Ma'am. Tapapanak to ngayon, no ilako yun daytaw. Kasaritam to ni Mami may papan iti dayta. No ikuyog na ka pa iti papanan mi, wano saan. Ngam, adayo pa yung mapasamak dayta. Taplan-planuan pa lang da Mami ti may papan iti dayta. Saan pa'y asigurado na nalabang? Kasta ka day. Sige nga raw, basta pakaamuan dakto no anya ti pangedeng niya, wag. Sige ma'am, tayo nakaglaban. May samot day taman nakibiyang. Agpadada ka ni Tata Malyong. Ay, nintumat ngamin Mami. Di na pilpil yan ti alalaan na ababaunan. Pasig da amin aman nakibiyang. O anya,
Adan, Ariel? Nabiru ka mon titulbag tila kasa day di Luisito? Jak nga rod masapulanan. Nalipatak tinang ikabilak, Roko. Sa pulam ana imbaga. Kinalkal ko aminan amabalin apang idulinak. Anggam awan mat. Ang mga nun na iwagat mo. Jak nga rod ammo. No apay mat ngamin nga itala amalagip ko. Aglat-lati paikit din ti padlak day ta alakasa. Ngam sigurado ka kadi. Adito'y tinangay dulinam kadag iti papeles, Ariel. Wen, di ta tinang ikabilan ni Luisito iti titulo ti sanikuami. Sanikwata, kunam Ha, ahawen gayam, sanikuata. Daytoy, daytoy Roko. Isun sa daytoy ti susi ti lakasa. Ay, iyag mo. Talo ka takon tila kasa. O sige, lukatamon, Roko. Darasam. Wah, apay ngay. Awan mat dito'y ti papeles ti daga. Apay ngay, Ariel. Dito'y mat ti amok apang iduldulinan day di Luisito. Ngam awan mat dito'y ti papeles asap sa pulan ta. Wen nga rod. Pasigmet labad bado dagito'y adda dito'y lakasa. Dagiti kadaanan abarong dagitoy. Adda pa'y sapatos ditoy. Balat a sapatos dagitoy. Jaske. Nangidulinan na ngay nga ta. Apay nga minadi mo sinigurado ti amin, Ariela. Sakbay anatay day ti Luisito. Jak mat nga rod nalaglagip daytan. Kasano nga ro ditan? Kasano ang masiguradom ti amin? Basta, dakkel ti pamatik. Asyak ti nakainaganan ti kinabaknang ni Luisito. Siyak ti asawa na. Rumbang lang arod asyak ti nakainaganan ti napanawan na asanikwa. Ariela. Hangam, pangsapulan ta ngayon iti papeles. Agrubot ka, Ariela. Adda papananta. Sa dino, Roko. Sa dino ti papananda Roko ken Ariela. Gagayem, diyo liway na denggen tituloy ti nobela tayo anapauluan. Ti GASAT. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ti GASAT. Agyaman kami itingkay panangtarabay.